Apay, akas to'y tibiyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, nga intay ilingad itinagan a Felipe at taga Cagayan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Belinda Ramos iti Toronto, Adela Vergara iti Hong Kong, Agnes Curry, Joel Quilon, Chris Ryan Rillion iti Laya Alfonso Lista Ifugao, Evelyn Macanas iti Hong Kong, Jeanette Izagire iti Singapore, Marites Penuliar, Daisilyn Astrero iti Hong Kong, ni Breaker Stone iti Malaysia. Advance happy birthday into no June 8 ka ni Jasmine Rivera iti Qatar. Shout out pay kada Aida Fiesta, Edith Manantan, Jennifer Madanga. Kablaok para kadagiti anak ko adadayan, Nicole kan Ryan, kan amin akabagyak dita Santiago City, Isabela, from Rowelyn Corpus. Kan advance happy birthday kan ni Van Abides inton June 14 dita Dammam, Saudi Arabia. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Pagayam a Felipe. Dear Manang Emmy, Felipe kunamlatan kanyak. Amin dagitinagan nga inaramat ko dito'y surat ko na baliwanan manang. May saak akagayano, katkas kadagiti kadawyan nga agipatpatulod iti padas da, nagbalinakmet nga OFW.
Ijay Taiwan tinapanakmanang, kat agarup sa nga pulo atawan ti kaaddak ijay. Nagtaodak matlaang iti pamilya nga agkarkaramot iti daga. Iso nga idinang bukelak iti bukod ko a pamilya, inarapaap kumat ti makaaon iti rigat. Iso a nagabrodak. Ngam anyan manang tadaksang gasa taak. No apay, dayta ti kayat ko nga isalaysay. Katrugyak nga rod, idi kakalkalay sami ken ni Margie nga asawak. Nakita mo ka din dya balay nga ipatpatakdar daon niyang? Wen Margie, nagdakkel nga rod. Hay, kaano nga tamot ang makabaal da tao nga gipatakder iti konkreto a balay? Ha? Agtignay kamat kamin a Felipe. Iti kasta, matarimaan mo't da ito'y daan ken rugak a pagnanaedan ta nga impatawid dagiti dadakkel mo. Ni, ket numayat mo to'y balay ta Margie. Pudno saan na konkreto, ngam napintas mo't. Nalagda. Anya analagda sasawamot? Manipod nagkalay sa ta, awanan ti inaramid ko no di agtaya kadagiti agtedted tunggal agtudo. Di ato lang mo tinas ka na sukatan. Tadaan ng dagiti yero na. Katso katamaru dun anya iti kukuam. Kanya kalakit din aya bakit? Saan mo ta basta-basta tagsukat itatap? Amo mo ta nangina ti galba ita. Kat anya nga ron ti planom ngay? Agnanayon latan nga agtaya ak iti tedted tunggal agtudo? Agpanunot ka kumamot Felipe. Pasensya amon di asawam anak ko. Talaga akas ta ti agasawa. At dadagiti banag apagsupyatan sagpaminsan. Tilang pa ka sa irak nanang. Amo naman ti kasasaad tayo. Agyaman kat kumangarod. Tapaman na nagkalay sa kami. Addan balay anang isang putakin po ana. Dagiti dadumangay. Makipagnanay da pay lang kadagiti dadakil da. Felipe. Naimbag nga rod. Tadaday tadaan na balay ngayon patawid yun kanyak. Kat iso ti pagnanaidan mi ita. Anak, kinunakmutan. Talaga akas ta ti agasawa. Ikagumaam nga ilawlawag da ita ka ni Margie. Katno kabailan nyo, di ininutin nyo asimpaan ti pagnanaedan nyo. Tirigat na nanang. Sisyak mo't lang ti mga sa asikaso iti talon. Oray ko mo na da sa balya panggadan ni Margie ngumawan mo't. Tay tala makikakaaruba ti obrana. Felipe anak, anusam kunakmanan. Igiiyam adya asawam ta si katilalaki. Kasta ti rumbeng nga aramidem. Narabyan ka simang puta. Nagkapamaya. Ijayan daon niyang. Ha? Nakipagragrag sakak mat kadakwada Tay makardan iti balay nga impatakder ta. Kasta ka di? Wan. Ay na. Nagpintas di balay da. Ultimo dagiti gamit da. Nagpipintas. Margie, sana rumbang nga palamida. Anyatam mo. Na makagatang tantumot kadagiti arwatan ito nagtibalay. Kasano ko mapasamak da ita? Kat ultimo agtad-tad nga atap titaeng takat di mo pa'y masukatan. Ha? Iso di ka man nagarapa iti nalablabas pa'y ngam iti kabailam nga ipay kanyak, Felipe. Ay na, Felipe. Sipot pa ubing ni Margie. Siguro nga ambisyosa. Ha? Uncle Carias? Rumbang na kumangamom na ita sa kakalugaran tayo umat.
Impagarup ko kami nagbaliw ni Margie, Uncle. Saan mo takas laki marupay? Kasto ti makunak. Ano usam de ka anakak? No kabalam, ipay mo ti kayat na. Tapno mataginayon ti kinaorno siya. Ngamno di mo kabalan. Ay, apaw, narigat na tagsasaon. Ha? Uncle? At natagitibanag asak magustuhan ko ni Margie. Amin da kita. Napaliiw ko, hindi na ulila. Tamo yung mo't amin. Asa kung titimak dara may kadwa na dakkel na. Sipod na ulila. Sabali ti ugali ti asawak manang Emmy. Nalaing nga agsapol iti awan. Sigud matket din nga amok akas jay ni Margie. Taag kakalugaran kami kat nga rod. Impagarup ko no nagbaliwan idinagayan ayat kami. Ta saan met ang nagsapsapol idi. Ngem idinagkalaysa kamin. Kala at manen at impuar ti kasjay nga ugali na. Aklo na kamarigatan nga agpalawag ken kuana, ngem ikag kagumaak apa atiddugen ti pasensya, gapo taay ayatek. Amin nga amo kapamuspusan, inaramid ko, tapno maipaay ko laeng ti kayat ni Margie, kat agtalinaed ana urnos ti panagden nami. Agingga adimteng ti maysa nga aldaw. Felipe, nakasaritak ni Unyang. Oh, anya tinagsalitaan nyo kay Margie? Agsapsapol ka no da Greg, iti kanayunan at trabahador iti factory a pagpapaayan na iti Taiwan. Kasta ka di? One, iso nga imbagak ka ni Unyang, nga ibagana ka ni Greg, nga interesado ka. Ha? Dahito yun ti gundaway mo, Felipe. Agabrod ka mo ton, tapno guminawa ti panagbiag ta. Ano, Margie? Ay na, Felipe, di mon paluspusan tinapinta sa gundaway. Asikasum ket tindagiti ka sa pulam. Ta si dadaan ni Greg amang tulong ken ka, tapno makastrek ka adagos iti paktorya nga ayan na iti Taiwan. Kayat mo nga ginadayuta, Margie? Ne, anya kumangay ti dakas na? Margie? No di mo kayat, siyak lang arudon ti ag-apply. Anya? Adamot siguro trabaho a para kanyak, no bilang ta siyak ti mapan ijay. Iso ano di mo kayat, siyak laangan ti agabroad. Maawatak ni Margie no kasta ti kayat na anak ko. Ngam panagkunak, nasaysaya at ano si kaalalaki ti agabroad no bilang. Nanang? Naimbagkan ka anak ko, talalaki ka. Kabailam asalakniban ti bagim no bilang laeng. Ngam no ni Margie, anya nga'y tigaway na. Saan mo't ama ilibak, anak ko? Adda dagiti Pilipina maisagsagmak no agabrod da. Tawan kat nga rod tigaway da, no pagpanggapanda ida iti dakas. Iso nga ro da pinampanunot ka na imbag tinaibaga ni Margie, nanang. Diyak kaya ta may sagmak ta sawak no bilang laeng. Anak, Parikot ko lang tigastusek no bilang. Iso nga mayak ta kaya't kayo makasarita. anya ti maitulong ko anak ko. Ibagam, ta si dada anak amang tulong kada kayo.
Margie, itataga broda kon. Bilinan ka na imbag. Nangro na katadaywak ton ka. Anya kalakit din aya, Felipe. Saanan arumbang abilinan nak? Kabailak ti bagik. Margie, Tinapatag itakat agabrod kamutan. Sigurado asumaya atan ti panagbiag ta. oo na yan. Kasla nakaragragsak kakit din nga ginadayo ta. Saan matakas ta Maragsakan na klaang. Ta sigurado aguminawa mo ti panagbiag ta. Makaauntan iti kinarigat no kaskasano. Margie, Saan datanton ang mabalin nga ikuspil? Tadanton ka ba ta iti biyag? Iso asay atam ti agtrabaho no dakanton ijay. No kabailam ti ag sideline, aramidem. Takas ta kano ti aramid ni Greg nga asawa ni Unyang. Iso anadaras asim maya at ti panagbiag da. nasayat mo ti kasasahad ko ditoy. Ngam kaya rigak tagdadamo nga agtrabaho Tamo mo ten. Nairwamak nga gamuli ti daga. E dinto ta ditoy, makina ti masapol nga i-operate ko. Kabailam day ta, Felipe. Masursuro mat kat ti amin na banag. Margie, Oh, kano ka ngay nga gipawit? Ipawit mo adagos kanyak ti sweldom tapno makaurnong ta. Wan Margie. Iso na lang ta sana kompleto ti sweldo nga ipawit ko kun ka Tamo met. At dadagiti maikaltas iti sweldo. Ta syempre, agbayad akmot ka dagiti obligasyon ko iti agency. Wen, amok day ta. Makaamukan tumot na namang iti pagbayad ni nanang iti insalda na adaga. Tapno saan to amarimata. Wen ka di. Siya kundi makaamo amang i-budget iti amin. Basta di mo liwayan ti agipawit tunggal ag sweldo ka, Wen Margie, aramidak day ta. Nalaos ti ragsak ti asawak, idi nakapana kun ijay Taiwan manang Emmy. Kinapudno na ket nasair ti riknak. Tapasig metlatan akwarta ti agaon iti bibig na tunggal agsarita kami iti cellphone. Ngem amin dagita inanusak. Nalakala na sursurok ti agoperate iti makina iti paktorya nagpaayak ijay Taiwan manang. Aging gaanalpas ti umuna a kontratak ket nagbakasyonak. Nakitak matkit di tinagbaliwan ti biag mi, tanapaurnos ni Margie ti balay mi. Iso a nagrenewak iti kontratak. Iti may kadua daras a panagsublik iti Taiwan, nasaya at pay ti amin. Ngem iti may katlon a daras a panagabroad ko, ditan ang nagbaliw ti amin, nang runa ket awan pay anak mi manang. Dandan ni agdo na bulan na saan nga umawawag ni Margie Kanya nga tanti mapaspasama kita asawak. Awagak man kit di. Kanya nga talaw na iti pakakumikuman na ya. Ni,
Busy mo ti cellphone ni Margie. I-dial ko manan. Ang mga nakapsutlat signal na ita. Sabay ko mata makasaritak ni Margie. Talagang amin ang madanagan aktan eh. Agdwa abulan na nadikam nakapagsarita. Agyaman na kontak kayo, Uncle Carias. Kinapot na, kaya't kamuta mo ka sa Rita, Felipe. Kamdapot abo no ka sa no kontakan ka. Ha? Apay, Uncle? Amo mo sa nakapabaw ni di madingaramit ni Marje. Nga ore ka nakakamisma. Ha? Anya ti kayat yung asawan, Uncle? No, malagip mo. Pinatigmaanan ka ni dinauda na gawit ka. Ipagakon ka no mabalay. Ang talinaon ka dito lugar tayo. Ngam ko naman nga minakayat mo ba yung subli ni Brown? Uwan, Uncle. Malagip ko da saritaan tayo. Kaya't kung amin nga umdas ko man ti maurnong miki ni Margie. Sakbay nga agtalinagda kung dita lugar tayo. Ay na, napasama kang di pag-am ka, baro. Ha? Anya ti kayat yung asawa ng Uncle Carias? Hindi damo. Atap ko pa lang di amin. Ngam napanagnig ako na mismo, Felipe. Kulkuliban na ka, di ka na ka. Anya? Nay, Jack ninamnama ti panagawid mo, anak ko. Nangalak lang iti makalawa sa bakasyon ko, nanang. Nakisarita ak lang iti pagpapayak iti Taiwan. Ama, anak. Talagang awan ti makaamoy iti panagbakasyon ko. Kat inranak iti rabi nga isasangpat ko diti lugar tayo. Tapno awan ti makakita kanya. Felipe, anak. At anaydanon kanya kasi abroad, nanang. May papanita sa hawak. Ha? No amo mismo da Uncle Carias nga ulitag ni Margie ta amin. Imposible saan yung amo. Jack kaya't nga agtaod kanyak ti amin. Tamang ano ko na umkit din apad-padak sa klaang ti asawam, anak ko. Nanang, Dumngag ka, taibagakan ka ti amin nga amok. Kalpasan na, si Kanton ti makaamo, noan niya ti aramidam. adalo man ti rabi. Ngam saan pa asim mangpot ni Margie. Agtali na idak lang dito naglingadak. Apag iso dito'y, tanalawag ang makitak ta sino man na sumangpat. No ibasar ko ti mapaspasamak kadag iti naibaga kanyak ni nanang. Kan iti naibaga kanyak na Uncle Carias. Itapay lang. Mapanagnika ako na talaga agulguliban nagtasawak. Yung magtanang aklat na. Masapula siya mismo ti makapanagnak iti amin. Tapno... Ada nagsardang ang motor iti dadya abanda. Saan mismo nga iti batong ti paraangan ti nagsardangan na. Dimsagan niya nakaangkas. Diyos ko, ni Margie ngagpaiso. Nalawag ang makitak ta silag. Talaga. Diyos ko,
Nagpaot ti panaginagakda iti bibig. Iti lalaki ang nakamotorsiklo anang itulod kan ko, anak. Tejay, pimanawon ti nang itulod kan ko, anak. At day tamot ti ni Margie. Agturungan dito yung parangan. Apag isulaong na dito ayan ko. Siya kadagos ti madupak na. At day tana. Agparang ako na. Nasayat mo ta si mangpot ka na balang kantis. Felipe, Siyak nga rod. Kat di mon orayin nga dapay daka sa maaramit ko kan ka. Saan ka nagtuloy asumrok iti sularme? Felipe, agpalawag ka. Diyan ka sa pulan ti panagpalawag mo ayop ka. Umdasin dagiti na amuak. Kan ti mismo anay matangak. Kasi iti nakuna na. Di man patuluyan ti sumrok iti sularme. Felipe, Pumanaw ka langan ta saan ka nakasapulan. Pumanaw kan! napalalo titibbayo kan pan nakapasakit ko iti daydi agundaway manang Emmy. No sa anak la nakapagpanunot iti nasayaat. Amangan no anya ko man tinaaramid ko kan ni Margie. Ngam gaputa da amak kan panagbuteng ko iti na marswa. Ingka gumaak a pinagkalma ti bagik. Ngam jakon pulos pinastrek ni Margie iti sularmi. Kabigatan na, ikagkagumaan ni Margie ti makisarita kanyak. Ngam jak pulos pinatgan. Iti unos ti sumagmamano nga aldaw a panagbakasyon ko, inasikasok dagiti rumbeng nga asikaswag. Kat pinukaw ko ti amin akarbengan ni Margie kadagiti na ipundar ko. Nagsubliak ijay Taiwan kat inlepas ko ti kontratak. Sa akto nagawidan kat nag-for-good akon manang. Namin ano adaras a pinanggap ni Margie ti makiinnornos kanyak. Ngam kasla napukaw anamin pinsan ti panagayat ko kankwana. Iso nga impagnak iti legal ti panagsinami nga uray naggastusak iti dakkel agatad. Itamanang addan bukod ko a pamilya. Kat naragsakak iti sidongda. Idinto ani Margie kat agkalkalautang nga aging gaita. Sipod nagsina kami, ado tinadamdamag ko anakidan na anna. Ngam awanan ti bibiyang ko, nang runa taadakat nga ruden bukod ko a pamilya. Daytoy tipadas ko manang. Kat namnamaek a nakaibati ak iti adal kadagiti naayat a dumdumngeg. Toy pagayam mo, Felipe. Pagayam a Felipe, agyaman akken ka iti panangisalaysay mo iti kapadasam. Pudno a nasaem ti maguliban, nang runa no ay ayatem iti kastaunay. Ngam siguro, no talaga asaan a naitani, saan nga agbaligi. Pakaragsakak met ti kinunam a naragsakan iti sidong ti baro a pamilyam. Saan ka a mababalaw pagayam ko, nang runa kat sikan a mismo tinagkuna nga indalan mo iti legal ti amin. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Tintun,
mapunan.